Window shopping tayo, window shopping. Hello. Ah, wala na. Ano na, kulubot na eh. Ay, grabe. Ah, ganon. Ah, wala na. Gurang na eh. Okay lang yan, sir. Yun nga maganda eh. Ay, ano pangalan nito? Ano nyo? Dream Clinic. Oh, Dream Clinic. Oh, yeah. Sige, isasama ko sa YouTube ko yan, oh. Dream Clinic, oh. Dito sa Feliz, no? Feliz. Yan, oh. Ito lang. Dream Clinic, oh. Okay, thank you na, ah. Ano, Dream Clinic, ah. Ayan. Okay, thank you, thank you. Di na pwede sa atin yan. Kulubot na tayo. Pang mga artistahin na lang yan. Wala na. Amoy ano na tayo.